Gadang, gadang, Mak. Eh, basa, Mak. Dang, Mak. Tu, Mak, gadang, gadang ni nah. Kuat, Mak, nak gadih surang. Tanyo ka Mak. Apo, Cak? Nyo batanyo di ma kapua sakik, ya. Ha. Lai gi Mak, bagi Mak gi jawek tanyo, Mak. Apo jawek Mak, neh? Mak kecek nyo kapua sakik balakang je. Eh, pai paja tu. Nah, Mak, nak Mak tanyo kini, lai nampak yang paja tu. Patang Mak basuo jo Mak, eh. Ado Mak tu baso-basi pitih, ha? Ado lah. Ni ari ni. Ado lah. Eh, kayo Mak tu. Oh, bantu, bantu, eh. Laweh sawah, eh, nampak den. Dari ma Mak tu, eh? Kumbuah je. Kumbuah laweh tu, Mak. Dia kan tu, Mak, dia, Mak. Pek apo urang manjua anjiang, weh, kita tahu, Mak. Sampai manjua anjiang. Itu mana tahu, Mak? Tak tahu, Mak, lah. Tak tahu, Mak. Salah, eh, den di kampuang, den anjiang tu mahal ini, Mak, bali. Ha, itu, Mak. Ah, ado. Ha. Di apo ko, Mak? Dikecek urang di Gunuang Pangilun, Mak. Nah, banyak-banyak anjiang. Itu nan ka den tanyoan, awak lah duo di Padang kini, ya. Gunuang Pangilun tu dakek ma kali ye tu? 2 kilo kalau dari siko, Mak. 2 kilo? Yo. Jauah nah. Ha, jauah nah. Ni Honda, Pak. Jalan bisa aja, Mak. Tapi kalau kuek kaki, Mak, ya. Ah, jalan, ya. Nah, itu doh. Ari kecek lah ka paja dulu. Ari suruah lah pikia kumpul dulu, masuk. Ah, macam ya. Bara tu dah mati, eh. Itu nan ka ditanyo ka Mak. Ini dah 100 tu pitih, eh. 100 tu lah, muah dah. Panek awak deh. 100 lah minta ko. Nah, tunggu dulu, den pikia sabanta lu. Mak Iwan. Lu anjiang ciek. Nai. Bin. Ko anjiang ai cari cana, Mak. Tigo. Tigo anjiang gunuang ko kalau ado. Mak Ipin ciek. Mak Inai. Mak Inai. Mak Ipin dak doh. Wai. Mak Ipin lah dapek anjiang, eh. Dapek deh. Ado panjang lo jua ka den baok ya. Ha. Bisuak ka ma, Mak? Bisuak ado ka ma, ado di siko nyo. Indak, mukasuik den. Anjiang tu lah ado tampek, Mak, tampek mambali, yo. Yo. Lai lah ado, lah tahu Mak tampek mambali anjiang, yo. Ado. Lai ado tigo ikua. Lai, labiah mah limo ikua. Limo ikua tu. Ado. Den, anjiang gara-gara, Mak. Ado. Ko ado malu di kampuang, Mak. Indak, indak. Urang ka papuru baliak. Itu ado. Ah, itu lo den datang se, Mak kali 300 je, Mak. Saketek bana, Mak. Ayo, bara deh, Mak, nyo, Mak. Anjiang ni payah mancarinyo. Ayo nah. Ah, sagadang bara anjiang, Mak, ni. Itu lo. Ah. 900 lah. Ah, tu nah gadang bana, nah. Itulah harga pas tu. Anjiang maha ko, anjiang rancak ko. Aku 500 ya, muah, Mak. 500, 500 lain lah. 500 ya. 500. Ambiak teh baca tu 700. Jangan mak ko 500. 200. Oh, jangan lah. 400, Mak, Mak. Ah, jadilah. Mano? Limo, Mak, 400. Ah, ayo, Mak, tu kecek Mak, Mak. Sudah, Mak, pulang kampuang. Kampuang pitih baca tu, tigo ikua, berarti 12 lagi, nanti Mak esok lah. Ya. Ah, tu Mak tunggu ni, esok siko ni. Ah, jadi. Ah, den pulang, tak, Long. Ya, kecek baca tu, Long. Jadilah. Pasti, Mak. Ya, den tunggu, tunggu, Mak. Jadi. Makasih, Bo, Long. Ya, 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 ya.